Ua ou tulai ma le faaaloalo ona o se molimau mo le tama ia Litaea Soaemalaelagi, o se father-in-law ia te au. Masalo sa faalogologo le toatele, faafofoga le toatele anapo, o i le po le Aso Toonai i molimau sa faapena ona tulai ma faamatalaina foi le soifua o le tama nei. A o lou tagata, sa ma feoai ma le afafine o si tamā nei. She's my girlfriend before, but now she's my wife. Sa ma ese le fale sa ma nonofo ai. Lau taumafai e faapuupuu lau molimau ona o le tatou taimi. Sa ese le mea le, sa matou nofo faatasi i le street e tasi, ae ese le ma fale, ese foi le mea sa faapena ona alaala ai latou. Na tuu atu lava ia matua o Tala ma Talalelei ma Tauanau maua ma te mu mai ma te nonofo. I le vaitaimi lena o tolu fale o le toeaina ona o lona saili malo, o lona finau. E le i alu la soulu i le mafaufau i ni fale, aua pei lava o molimau ia na ou faalogo i ai i po ia. Fai mai o le toeaina matua saua lava. Na omai lea ia Tauanau au ma Tala ma te move atu i le latou aiga ma te nonofo. O manatunatu lava au ia faapea, ae, e sau le tala fai mai e saua ae fai mai ou te alu atu ma te nonofo. O lona uiga, e tau mai i ina pe faaletonu lou mafaufau. A o taimi na, o la lava ou te ou te i ai foi i taaga foi i lena taimi, le sese o le olaga. Alu alu ae, sa le mafai lava ona taofia ia le manao o matua. Sa ui lava ina ou move in, ma move in loa matou nofo faatasi. O le uiga o lau molimau, sa ou vaai, pei foi ona valaau le tatou Atua i le tina o le aiga ia Merita, e ese le respect o le lomatua. Peitai o le tama lea, e ese foi. Pau faafetai i lau vaavaai, o le matua respect o tagata. Le uiga foi o le faamatalaga, o ai lava se isi la te feitai ai, a o atu i se mea mananao ai, le mafai ona tuua e le toeaina. Sa faapena foi ona ou molimau i toe taimi o Merita. Sa alu alu ae le matou mafutaga, ou vaavaai lava ma ou puepuea le upu lea na saua i ou taliga, le saua. A o vaai lava au ia, a, o la e seki atu toeaina soli. Ou faapea, ou le iloa la e au po o fea mea e oso mai ai le upu lenei saua i totonu o le aiga. E ote lava le toeaina i lana fanau. E moni lava e i ai le sasa sa ou vaai ai, a o le sasa, sasa o le matua alofa. Sa ou faapea, ma ou manatunatu i le vaega lea na molimau i po lea, i faiga a toeaiina fai mai le fasiga o latou. O mafaufau lea ma faapea lou loto, ou te fia fesili. Afai la e saua le toeaina ia te outou, ou te fia fesili, aisea, aisea e saua ai le toeaina ia te outou? E sao ai Petelo i le mea foi lele, le fale ai. O le fesili, o le fesili ia ai? Ia Isaako, o Lepeka. Po o le a le mea e ala ai ona fasi e toeaiina outou? O lau lava mafaufau ma lau tali i ai, masalo le le usitai ma le taumafai i se mea lelei. A o le ma mafutaga ma le tama, e le i lagona se upu e ote mai ia te au. E le i lagona foi se le fiafia o le tama ia te au. Na molimau foi nisi i le taimi foi sa ou i ai i nisi foi o tafaoga. Fai mai sa maua, ae le i maua ia tamaitai nei le toeaina. Ia, ua ala ona ou alu ia maua ai au e le toeaina, ia aua ne i maua o. O le faiga lena o le mea na ou tago fai. Ia maua au, ia aua ne i maua o, aua na te le fasia au. Ia, faapea la, lea la e pepese ai le isi vaega i le Tulafono a le toeaina, ia, lea ua saosaogalemu ai. Ia tama, faamalie atu i lou finagalo. O le molimau a si ou atalii, o se tagata foi e le atoatoa, e vaivai. A o le tatou mafutaga, faamalo faafetai. Toe taimi o le tina ia Merita, o i ina na ou iloa ai le repeat o le tina i lona toe taimi. Ina ua faapea, ua uma ona fai lau tala ma ou savali ese ae pe loa, e loa ma le moli mumu. Sau le fomai, fai mai ua alu, ua uma lona soifua. O le toeaina lea, o le faamaoniga o lau tala mo le respect. I le vaiaso lava sa taunuu mai ai le tuafafine matua ia Tagi, ma amata ona nofo i le falemai e tausi le toeaina. Taunuu le uso ia Esera. O le aso Lua, aso Gafua, aso Lua, sa i ai Tagi i le falemai. Sa matou talanoa, o le a fai le sifi. Sau Tagi i le fale, ae alu Esera ma lana partner i le sifi po, i le po o le aso Lulu. Po o le aso Lulu, aso Tofi, usu maua i le sifi ao. O le aso lava lena na uma ai, valaau ai le Atua i le soifua o le matou tama. Sa ou talatalanoa i ai, ae peitai, ou te iloa na matuai alu fiafia ina ua uma ona tausami se lunch lapoa lava na o atu ma nai ona aiga. Matuai fiafia lava lou loto ina ua valaau le Atua i lona soifua, o i ai uma lava nai ona aiga, ona grandchildren, ma nisi o e tino matutua sa alu filemu ina ua uma lana tausami, lana lunch na fai, o le viiga i le Atua. Ua na faia mea silisili tatou te fiafia ai ina ua alu filemu lo tatou Tama i ona aao alofa ma le mafanafana. O se molimau puupuu lea, Papa, e leai sou atoatoa i le tatou mafutaga. Ou te faatoese atu i se sasi ma se sese, se upu foi ua laavale, se tausiga foi ia te oe si ou tama, ia e alofa ma e faamagalo mai. Ou te le atoatoa, ae faafetai mo lau tuualalo, o lau fesoasoani ma lau faamalosiau. Ae sau ia ina alu, manuia la malaga, maua sou nofoaga tumau i le Malo e faavavau. I love you very, very much. And I think you are the best. Thank you.